Esperon. Yes. Chiedimi Denis. fartas. Mi fartas bone. Denis, ci vespere estas en la Seneca Chambro. Do Yes. li cantes por ni tiel la mondo. Tanto. Tiel la mondo iras. Tiel la mondo iras. Giuste? Yes. Ege, bonege, do ni Tiu audos Denis, vin. tiu cara. Bon volu canti por ni. Mi sonas drumo, drumon. Ah, ciu vine cantas. Estas pli bone che mi ne cantas. Bone, Bone. Buona vespero. Buona Buona vespera di vespere. me. Istruisto Maurizio, ieri Yes. vespere estis football mecio Macho, Italio-Bosnio. macho, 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 Macio, macho. macio, Italio-Bosnio. Yes. Tu vivi Ne, di ne, Italio venkis. Yes. Italio tre Ci è forta. stato Tre forta. Nen, mi opinias che Italio è stato tre forte. Se eble ci povas fari bonan macho in Germanio, in Essias, compreneble. Mi ne vidas. Viene sequas pied pilcon. No, mi ne Gli... vidas mecio, football mecio. Macio, Ma macio, ma... macio, Macion, vine vidas macio. macion, yes. Oni diras football. Pied pilco, pied estas pedo, pilco estas pilco. Do la angla vorto football esperante estas pied pilco. Pied pilco. Pilco estas palla in itala lingua. Yes. Pied pilco. Tiu ci estas la vorto. Ne Chiama interessa mia al figlia. ni, ne interessa al ni. Ciu vine shatas pied pilco. Anche oni può dire anche ubalo? Mi ne audis fin, ba, pardonu, chion vi diris? Oni povas diri ancau pied balo, pied balon. Mi avis corrispondantinon, chiam mi estis priuna, chiu estis de Finlando, ni parolis pri la Europa... L'Europa campionato di pied picco in 1976, che in parole sprigi, cioè sci tre shatis pied pilcon, che in parole ni vocis la vorton pied pilco, ni diris pied pilcon, pied balo, mine, pied balon mine neniam audis. Se c'è un piede piccolo. Mi comprendes. Mia opinione è povas esti che balo mine sias la vortaro povas esti schiel danzo eble no pied balo povas esti danzo de piedo eble povas esti. Se mine esercis tian vorton nel vortaro, già mi ciam diris pied pilco. Mi Pilco estas palla, ballo mine scias. eraras kun volleyballo. Eble, por football estas pied pilco. Pilco. Che mi memoras, se... Certe mi può basserare, se tiu ci estas mia memoro.
Bone, ĉu vi sukcesis legi, traduki kaj resumi l'articolon contra l'Islama sindromo che è il fattore per il malconstruo di Bosnia? Yes, mi comprenas iom, sed mi scribis malgrandan resumon. Certe vi povis vidi che Khalid Ciaushevic, kiu scribis l'articolon, havas differentan sistemon por construi la frason respecte alla itala lingvo. Do tiu ĉi artikolo estas speciale malfacila. Yes. Sed kvankam tio, vi povas compreni kion li diras. La plej malfacila frazo kiu estas en l'articolo estas la duonjarcenta vivo sub komunisma sintagmo frateco unueco paralizis singardemon ĉe musulmanoj ŝajnigitaj pri nacia egaleco. Ĉu vi sukcesis traduki ĝin kaj kion vi opinias ke la frazo estas en itala lingvo? Iru Mi ne mimosa. comprenas. Mi ne comprenas kion signifas Frazo? la Sub homo. subhomo, homon, yes, ancau. Volevo iri fraso post fraso. La duoniarcenta vivo sub comunisma sintagmo, fratezzo unueco, paralisi singardemon ĉe musulmanoj, ŝajnigita i pri nacia egaleco. Estas klara fraso por vi aŭ ne? Por mi ne. Por vi ne. Mimosa, ĉu vi sukcesis traduki ĝin? La duoriancenta vivo sub comunismo sintagmo. Sotto il comunismo, sotto il sintagma, lo slogan comunista Fratellanza Unità, ha paralizzato la prudenza, la cautela tra i musulmani, credendo di essere a favore dell'uguaglianza nazionale. Chi è stato traducato? Se la senso della frase, ci vi comprenis la senso della. La comunista slogano, Fratezzo Nuezzo, creis la falsan ideon de egaleco inter popoloi, ecce inter la Bosnia loggiantaro. Yes. Giuliano, chi è il vi opinias che la frase deve essere traducita? Mi pensas che la duona iarcento de vivo sub comunisma politico cae sintagmo fratezzo unuezzo paralizi musulmanan popolon quasau shainis quiu gin acceptin tiun ci politican. Politikon, Politicon. tiun ci politikon. Politicon. Yes, mia opinione è che via traducado estas pli bona, o la traducado de mimosa. Bon volu, ne estas facile traduki tian fraso. La duoniarcenta vivo sub comunisma sintagmo fratezzo unueco estas la vita di mezzo secolo, cioè mezzo, sotto la frase comunista, fratellanza e unità, ha paralizzato la cautela presso i musulmani che facevano finta
che si fingevano a favore della uguaglianza nazionale. Ti uccides proprio sesti traducato, se più ci traducado ne convencas min. Cioè, min opinias che Halid Ciausevic volas di che musulmanoi shainigitis pri nazie galeso. La traduchilo, chiun mi anche ovidis, Shainas montri che musulmanoi ne estis sincerai. Sed mine opinias che Halid Ciausevic volis diri tion. Mi opinias pli che la musulmanoi ne opinis che iu volis che ili ne estu civitanoi cun samai raito idea alia i civitano. Eble ili credis che sub comunisma sintagmo fratezzo unuezzo povus esti vera samezzo. Tiu ci mi opinias che estas la senso della frase. Sed mi ne sia se tiu ci estas vera senso della frase. Bon, volevo dire ancora, Giuliano, che mimosa vian traducadon. Tiel che mi povas, che vi povas clarigi al mi vian penso. Mi pensas che la vivo della homoi de hom, della musulmano e homoi sub comunismo politico kai sintagmo Yes. fratelso nuezzo Sì. paralisis musulmanan popolon quasi ŝajnis kiun gi acceptis tiun ci politican Politikon, politikon. politikon. Yes. Lì ne Ili. estis musulmanoi, li estis comunistoi. Ne, mi ne opinias tion. Mi opinias che musulmanoi estis ancora o musulmanoi, sed ili opinias ne timis por ilia religio. La Jugoslava Stato ne occupis pri religio, mi opinias. Mimosa, ĉu vi opinias che musulmanoi ŝajnigis pri nacia egaleco? Ma fermi il microfono, Mimosa. Yes, Duncan. Mi pensa anche la bosniaca popolo credis che ili estas considerata egalae alla lia popoloi sub Yes, comunismo. anche mia opinione. Yes. Sed facte tio ne estis la caso, ne estis Ne estis vera. vera, yes. Yes. Ne estas facile por mi doni
unuezan senson a la fraso. Sed eble, sed tiu ci estas. La verbo kiun estas malfacile traduki por mi estas ŝajnigita pri. Ŝajnigita i pri nacia egaleco. Tiu ci mene sias. Ĉar estas stranga por mi che la verkisto usas tian verbon. Ŝajnigis in tal lingua estas fare finta. Yes. Finte. Yes. Ne estas bona ver, ne estas bona opinio pri la posta popolo. Tiu ci estas stranga afero por mi, sed eble mi eraras, mi ne scias. Bone, pardonu min per la longhezza de tiu ci parto, kai mi petas vin paroli sulla resumo dell'articolo, chi vuole sparoli, a parte tiu ci parto, a parte tiu ci parto. Per l'articolo Mimosa Giuliano Audenis con parole principali. Iru Denis. Chi Chi è miras? Do. Por mi, istruisto Maurizio, ne estas clara ancau la vorto sub homo. Yes, ancora per me. Subomo significa malpli ol homo. Estas homo kiu ne estas vere homo. Estas malpli homo ol kiu ni opinias pri homo. Estas homo kiu ne estas ega alla umano, ne estas parto della umano. En itala lingvo estas subumano, tiu ci estas la traduco de subhomo. Mi pensas, mi ne sia Yes. sextas corrette, la Yes. subhomo pratiche estis unu persona chi un estas felicia. Li Ne, havis ne, ne, ne li ne, havis ne, ne, timon per sia vivo, ciar la fraso è sta stia. La milito dume movis lavangon, kiu naskis subhomon preparitan per naziismo kaj quasi religia totalitarismo. Nel frattempo, la guerra provocò una valanga che partorì una sotto un subumano preparato attraverso il nazismo, il nazionalismo e il totalitarismo simil religioso. Qui ci estas la litera traducado della frase. La mito dume movis lavangon kiu naskis. Naski estas partorire, ne nascere. Naschi estas partorire. Estas possibile che Eble, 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 eble. li havis timon por sia vivo, ĉar pensis che iliaj homoj estas malbonaj contro li. Ne, lì l'avverchisto pli foje diras che la contrauslama sindromo signifas che la lia homaro opinias che musulmanoi ne estas egalai kiel homoi alla lia homaro. Por tio li usas la vorto subhomo.
Homo qui estas mal pli ol homo, ne estas vere homo. La milito dume volvis la vangon, nel frattempo la guerra provocò una valanga, qui unascis sub homo, che ha partorito un sottouomo preparato per nazismo attraverso il nazionalismo, che quasi religia totalitarismo, e quindi un totalitarismo simile religioso, come fosse religioso, quasi religioso. Ci vi comprenas nulla la vorton? La senso dell'articolo estas che musulmanoi estas victimoi. Victimoi della milito, se anche ude un usento, chiu in Jugoslavio estis contra un musulmano, chiu in estas consideritai la same ol alia parto de loggiantoi de Jugoslavio, croatoi, slovenoi, serboi. Estas io chi estas pli ol musulmano. Kai poste la verkisto faras historion de la situacio kiu komencis post la invado de turkoj en 1453 kiu alvenis al Vieno. E poste i perdis la batalon kaj faris grandan ŝtaton kiu estis la otomana imperio. Kaj en Jugoslavio neniam ili akceptis la eston la e, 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 E la estezzo de malsama religio, chiun estis cristana religio. Char ili ciam batalis unu contra un'alia. Se vi vidas anche in nia lando, in Europa lando, lì ni regardas al musulmano kiel homo i kiu ne estas civilizitai, char ili ne permesas al virinoi montri ciapeloi, haroin, pardon, montru haroin, ili ne permesas fari multe da fero in chi in faras e ne estas tuta libero e la cutimoi de dia vivo do ni opinias che musulmano i estas iom ne tute civilizitai e nia opinio. Che mi opinione è che l'Averchisto volas diri Dio. Chi estas che la musulmano in Tio ne estas sub homoi. Cioè, ili mangias differente, ili vivas differente, ili opinias differente, che ilia credo in Allah estas. Estas, credo che unividas suspecte, cioè arrivas diri che nur ilia religio estas bona, sed ni opinias alie. En tiu ci senso mi opinias che ili parolas pri sub homo. Mi ne sia se vi accordas con mi. Se vi havas alian opinion, se vi havas alian opinion, bonvolu diri al mi. Yes, mi accordo, sì. Comprenibile. Sì.
Problema comuna al ciui popoloi militantai. Nenur al Ili credas, musulmano, i credas en la sancta milito. Ni ne havas sancta milito, sed musulmano i havas sancta milito. Do ili faras timon al aliai popoloi, char ili opinias che ili povas fari sancta milito. Forti la alia opi, la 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 alia opinio religio religian opinio della alia li popolo ili no nomas ne musulmano in ili nomas ne fidantai, kiu estas en itala lingvo estas infedeli, do kaj ne estas bona vorto, kompreneble. Do ne estas toleremo certe ne en ĉiuj musulmanoj. Sed la malhavo de toleremo in multe musulmanoi estas causo de timo in alia i popoloi rigarde alla religio. Mi tion opinias kiam mi vidas la vorton sub homo. Sub homo estas tio, kompreneble en la opinio de la verkisto, ne estas mia opinio, kompreneble. Sed se vi havas alian opinion, bonvolu diru al mi. Mi credas che Balcana e islamanoi ne credasi la sancta milito. Estas differenta. Yes, ne ciui, ne ciui. La plei granda parto de ex Jugoslavia i musulmanoi certe ne credas pri la sankta milito, tiu ci estas vera. Sed estas iui kiu mi konas iuin homoin kiu credas en la sancta milito. Sed tiu ci ne estas la caso de Sarajevo, en kiu mi vidis che ciui religioi convivas tre bone. Ciui estas unu con l'alia pace, comprenevole. Vi pravas pri tio. Sed per te la religia facto estis usita de nazismo, de croatoi e de serboi contro È la. un'altra propaganda. Yes, anche contro la Bosnia e musulmani. Yes. Bene. Chi vuole fare la risumo, chi ne ancora non ne comenzis, c'è ni parole sprialio, chi vuole comenzi la risumo dell'articolo, Denis, Giuliano, a Mimosa, buon volo comenzi la risumo. Rodas. Iru Denis. Yes. L'autore scriva che contro la islama popolo in Bosnio estis malamo, malfido kai resigno fare della Yes. sentrui de potenso kai cene naibaroi. La dua parto mi
La duan palies ni parole spri la duona riazenta vivo sub comunismo e a sintagmo che la milito dume movis la vangon ni iam diris yes. Yes. Vi povas resumi de la subhomo estas morale defecta persona. La defino de subhomo estas tia. Morale defecta persona. Kiun oni furiosigas per shainigo de vero caimito. Caimito. Ci comprenis tion frason de Denis? Morale defecta, kion signifas, kion povas diri, kion... Morale difekta estas kiu ne estas bonulo morale, ne estas bonulo problemoi con la comuna moralo, compreneble. Ne havas la saman moralon che chiun ciui aliai homoi effecta. Estas malbona morala, yes, la subomo havas. Char la subhomoi furiosigas per shainigo de vero caimito. Io sentivo Furiosigas. Furiosigas. Yes, furiosigas estas quum igas aliai homoi subesti sub iliai credoi, compreneble. In tiu ci senso mi parolis pri la sancta milito. Tiu ci estas la afero kiun por mi timigas la linea home. Li La scribas per shainigo de vero kaj mito. Mi ne comprenas. Yes. Tu vi comprenis la signifon de tio? Mi traduco, ma mi ne Yes. comprenas la senso. Chi è vi traduce la frase? Sì, in furia per la finzione della verità e del mito. Yes, furiosigas, no, no, mia opinione. Yes, prova a sesti tiel, yes. C'è religio por musulmano in la opinione de aliai popoloi ne estas religio sed estas mito estas ma defecta credo do ili ne acceptas alian opinioi. Tiu ci por mi estas la senso della frase. Sed via traducado estas certe bone. Bone, bon volu daurigi la resumo. E kai poste diris che mi venas è la Lì, triva. ne, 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 la significo della frase furiosigas per shainigo de vero caimito estas esplicita nella dua parto. En serba caso estis utiligata i mito i mal novai del pli ol sexcentiaro ligita al penetro dell'Islamo al Balcanio. Do la malamo de serboi contra u musulmanoi estas dauras de pli ol 600 jaroi
chiama la musulmano Faris militon contra la popolo i chi estis serboi. Do poste li diras malpli facile estas clarigi contra islaman sintenon ĉe kroatoj, ĉar ĝi ne havas historion in clanoj. La problemo estas che musulmanoj faris militon contra serboi, sed ne same contra u croatoi. Do la malamo contra u musulmanoi appartenas pli alla serboi ol al croatoi. La popoloi kiu havis pli malamon contra u musulmanoi estas serboi, char ili devis fari grandan militon contra u musulmanoi por defendi ilian identezon. Ci vi comprenas che mi diras? Yes. Sed estas malpli facile clarigi por la verkisto la contra islaman sintenon ĉe kroatoj. Kroatoj ne havis multe da problemoj contra islamoj, sed ankaŭ kroatoj ne havas malamon contra musulmano. Do la verkisto komprenas la malamon contra la malamo della serboi, sed ne comprenas la malamoi de croato. Tiu ci estas la senso della frase por mi. Ĉu vi Yes. accordas con me o ne? Bonvolu diri via opinion, bonvolu. L'articolo estas tre malfacile, estas tre malfacile traduki ĝin, mi comprenas. Traduki ne estas malfacila. Estas compreni la senso Yes, c'è estas comuna senso en ex Jugoslavio contra u islamoi. Certi tiu ci sento estas sento kiu daŭras de pli ol sescent jaroj, ĉar estis milito kiu venis de longa tempo, della tempo en kiu islamuloj invadis la lando de serboi kaj croatoi kaj ili alvenis al Vieno. E tiu ci estas la problemo. Ili malamas unu la lian de pli ol sescent jaroj. Tiu ci Questo estas la problemo. Maurizio, tempo finigis. Ah, mi bedaŭras. Bene, ni daurigos la legon kaj la tradukadon kaj ankaŭ la resumon de l'articolo venontfoje. Yes, Lundon. Mi revisos la registrado. Kiam vi volas? Kiam vi volas, Por mi estas pli bone Lundon. E bene, ni faros nian venontan rencontron lunga. Bene, Buon volo di Dennis. mandi alla Anita. Sì. Yes, comprensibile, mi lasci mandi alla mia. Yes. Buona Bene, notte. buona vesperon, che buona notte a tutti. E Kai